Maya paabak po kekongan ang makiramdam karing radyo at manalbeking katamong online live streaming. Pagmasusyan tayang ngeni ing banal amisang kapasalamatan para king kasyam ng banwang anibersaryo ning radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Antimurin pagmasusyan tayo kaniting aldo, ing kasyama aldo ning novena, para king solemnidad ning Virgen de los Remedios, para king kanam 28 banwang anibersaryo ning koronasyon kanonika. Pakyabe tala karing panalangin tamo kaniting banal a misa, ing kapasalamatan at ring kapagnasan, ning radyo ning kekatamong Archdiocese, kambeda ring talapagobra, ring talapakiramdam, at ring mamya kasaupan kaniting kasyam ng banwang anibersaryo ning radyo. Antimurin, para king kapasalamatan, ding membro na ning kakaluguran community, para king kebaitan ng Red Zamora, para king malagwan ng Kapaldanan, Primo Apollo P. Santos, at para king kaladwan ng Renato Santillan, Florita, at Remigio. Ingke katamong kapag masusyaning banal ay Eucharistia, panimunaneng Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, ing Station Administrator ning radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Abe-abe tayong ikantangeni, ing dalit a pamuklat. Balayan malungkot kang Maria, balayan na malubuting Diyos, lalawigan kapangpangan, balayan na piniling Diyos, hindi katipon at libon. Ngunit pasalamat sa sakdal. Maria, ngalapin minalin, ing puso ko pupurianin Ginoo ko. Magsayayay ka naman ako, uli ninyo sa Ginoong Diyos na kukilingan, akong malukan ng panipan. King lagring pa, ang punong anak, ang punong Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ni Ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios at ing sala ni Marale Espiritu manatili kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Maya pa abak po kaya katamungan. Maya payabak po among. Iyampang tayo po iting misa bilang tanda ni kaya katamong malalam, maragol at masikan na pamipasalamat king Dios. Kaya pong 9 years ning pamitatag na ni kaya katamong radio station in the WBL 91.9. And of course, ini po, metong yan naman pamikasan metong tamo, kaya ning gagawan tamong preparasyon, pamagsadya po para bukas, yung kakatang annual canonical coronation ning kakatamong patrona in Virgen de los Remedios. At bilang pamagsadya kaniting misa, kaya katala po ngayon ganakan at sisyan, di nga gawa tamong kakulangan. Ginong Jesus, ikaing mayupayang Diyos at prinsipi ning kapayapan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing anak ning Diyos at anak ng Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikaing amanong mi katawan tao at ningning ningigpa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo, patawaran ka rin kakulangan tamo, at iuli king biye alanganga. Amen. Panalangin tamo, o ginuming Jesucristo, binyeme kay kami Maria, ing sarili mong indu bilang kay kami indu, ban ingata na kami. Kapamilatanin kayang saup, anting metong ay indu, milaw kesana, king kay kang obrang magligtas, king yato. Itiyadwan mi king kapamilatanin ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari, kambe mo,
at ting banal na Espiritu, metong muking pangadios, manggaman kingalanganggang. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Korinto. King uliyo, kakong kapatid, makapagsalita ko tungkol kay kaming Apolos. Ginamit kong halimbawa para kay kayo, ing tungkol kay kaming adwa, ban abaluyo ing buri ng sabyan ning kasebyan, kayo lulwal king pisasabyan. Ene sukat kampiyon ning ninuman ing metong nga tao at pikasama ning aliwa. Nino ing minye kapahintulutan ban magmaragul ka. Nanong at syuke ka aemo mo sa ating gap king Diyos. Bakit magmaragul ka? Bala mo ing at syuke ka ibat king Diyos. Mabandi na kayo. Ing sablang bagay kailangan nyo at syunangan kaya kayo. Ari na kayo pala. Kami alike pa. Wa kaburi ko nung ari na kayo pinsana. Ban kanita, maging ari kayang kayabeyo. Uling king pamalak ko, kaming apostol, pinili na kening Diyos, ban maging peka mababang dili karing sablang tao. Miyatulan mate arapanan ning publiko, at antimong pialben para karing sablang anghel at ding tao. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo. Dapot mga biyasa kayo tungkol kang Kristo. May na kami, dapot mga sikan kayo. May libak kami, dapot mi parangalan kayo. Ang gakaniting kaorasan, danupan kami at mau, halos sa laking isulod. Mga tampalasanan kami, alang tuknangan. Magobrakeng alang patugot ban eke matedano. Panuanan milaring tao neng panyong para kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. Eke makibat marawa ka amano neng lilibakan da kami. May ngari kaming basura, keti king yato, at peka mababang uring tao. Your words, O Lord, give joy to my heart. Your teaching is a light to my eyes. Ing inumanatili at At keka antimurin. maya pabalita at Ligaya keka o Ginoo. Misanal doning Sabath, lalabas si Jesus hingasikan. May nakdutla ring kayang alagad king trigo at sakara lulugusan karing palad da ban gigutan. At ngara ring mapila na pariseyo, bakit daraptan yu ing babawal ning kay katang batas king aldoning Sabath? Pe kibatanong Jesus, yu pawari abasa nung nanong depatan ng aring David, ampon ding abe na inyang merano bla. Linubya king bale ning Dios, king wano ring tinape miyain king Dios. At penganala, at saka no dininan ding abe na. Labag king kakatang batas, ing mga niya karing tinapeng mi down king Dios, ing ninuman subali mo, ing karing saserdote. At tiglong na pang Jesus, ing anak ning tao, ginune ning Sabath. Kapatading maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po maya pa abak kaya katamungan. Maya paabag po among. Mandibat nandin na migaganak ako po uling
po tayo kaya datangan. Huling Sabado, manyamaning magpainawa kanyang keng bale, ne? At saka huling bat pa mo ining pinaldo, ne? Masungit na panahon, pero nanding linop ko kaya ni, marakala pala, ne? Makiabi keng misa at later on makipangan. Abi-abi tamo po po ito. Metong yung piyesta yata yung sidyada po. At tutupin, I am very thankful ka rin kakatamo pong partners and collaborators kaning apostolate ini. No? I think without you, rin pong staff, ikaming manimuna, magkasakit kaya talagang misundo kaning kakatang radio apostolate, no? Without your help, support, and assistance na po. At nandun lalawin ko yung okasyon tamong ngayon, may patod 9 years, ha? Siyam Abanwa, kaya ba? Siyam Ayeldo. Aga nakakipo yun yung imbestigandang pogo, yung Lucky South 99. Walang pogo, tamo atake, 99, siyam, po. Pero, tamo pogo, no gogo tamo. But gogo among. I think, inikakatang anibersaryo, it's God's way of steering us up, no? Bangkanita, kung mabiyaya, pasibayo ing banal na espiritu, nang kaya po kulang ta gogo, king biyeta mo. Po, wala mo yung kape. Yung kape, nung may gogo, lunto lasa. Makanyan. O ngayon, kakaiba na ning siya banwa, gogo nakatamo. Ning Diyos, king kayang banal espiritu bang kanita, lalo tang maglasa. Kaya 99. Po, yung galdo ngayon. Well, yung kakatang Archbishop po, no, ang yamang burina, Chuyo Kenny, waling yang igpani kakatang Archdiocese, pero atin niya pong maulagang presisong schedule. Pero anyway, wala mo, I will act bilang metong malating tatang ngeni. At kung inisasabihan ng San Pablo, you know, I feel like being Saint Paul today. Huling atin niya sinabi kaya ni kakatang first reading, dahil nga tabayana ng komunidad, king karening tao Corinto, sinabi ng Saint Paul at the end of the first reading to Diana. Susulat ko iti, huling nga po karakala sinulat karela, he was reprimanding, correcting, reminding them. Ano pa nga siya sa buntok ng tao Corinto, Pero pibatanong Saint Paul, ana, susulat ko iti eban pakarinayan da kayo, not to shame you. Nuneba ituro ko kaya kayo bilang anak kong pakamalan. There. May bala mo anak na kayong pakamalan ngayon. At tiglong nepa na maging tatayo ko king pamakiyagumyo kang Kristo Jesus. King kapambilatanin pamanaral ko kaya kayo king mayap abalita. Makanya yata yung tatang talaga. Part of the fatherhood. Karen pong pengaring lalaki is really, tapo, kay itulid me, i-correct me, i-reprimand me, panyabyanan me, pagkanaka mo kay anak mo. Ini po, igagawan ko ngayon, I feel like being a father, no? Just like Saint Paul today, amamarap po kay kayo. At tutupin, ini pong kakatamong okasyon, importante ini. Ining kakatamong gagawa na every year we celebrate our anniversary. Ini pong kakatamong Radio Apostolate king Archdiocese. At bago po, every time we celebrate anniversaries, yung metong kasing parating common theme karang anniversary is really to go back. Nano po yung babalikan tamo, yung may labas. Kem pong philosophy of man, natin ka pong nga kakit konektadong prinsipyo kaya nito nga manandang mapaglikhang pagbabalik. Rin pong pari balo dito. Di kami may garal kayong filosofiya ng tao. Yan. Mapaglikhang pagbabalik. Magbalik tanaw. Usually makanila rin anniversaries. Ito mo yung wedding. Yan. Babalikan nyo itang pamanong nguyo. Di ba? Tatango niya po yung Brother Noel.
Malam wat ating kampursabihan, Brother Noel. Agaga na may kaya kayong wedding anniversary. Usually po, we go back to the past, no? At mapaglikhan because we want to recreate the past to make it again more relevant to the present. O ini po ing gagawan tamo, ne? Kuloting, kami pong pari ng mag-anniversary mi. We go back to the day of our ordination. Yan, going back. Tababalikan itang, of course, for the sake of balikan mo ali. Then kay ating lalong-lalo na retang misyon o renglisyon. Siguro abaluta mo po. Itaping metong po. Among, ako kung pag-celebrating wedding anniversary mi. O na pag-celebrate mo? Ita pong anibersaryo mi kawani kami. Ha? O bakit? Kaya. Kasi po among, itang aldo mi kawani kami, uling talagang, it did not work out. Ngayon po analda. I want to remember that date, uling, that date na started it all. I became a better person because of that decision. Masakit, pero it has taught me a lot of lessons in my life. And balutan naman po yan that we learn lessons the hard way in life. Di po ba? At makanya naman po ini. Nandun pinbabasan kayo, balik-balikan kayo ng kakuyod na naman yung istorita mo kayo. Ako. Po, kayo kaya katamong handout. Po. Although makuyad siya, pero I think if I try to go back, siguro mas makabaya pa yung story talaga. Because kening makasulat, siguro makasama rin na yung history mo keni. It does not really contain everything about what happened for those 9 long years. O ba't hanggang eni, makatalakad siya po yung radio apostolate. Karakal la kasakitan. No, we have journeyed a very difficult path, a very difficult way. May kaburyanan ni nga pong Ginoo. Nung sabihan ko lang ang kaya kayo, may pangyakta mo kaya ni. Po. Pero again, going back to the past, at marakaling kailangan tamo pong balitan. Kaya pinana kasaysayan, may saysay. Ating kabaldugan nganyan. Kaya po, we want to, draw the meaning, the purpose, o ba't makanyang journey na ning radio apostolate ni. Kareng ba yung staff, please, connect yourselves with the history of this company or this organization or this apostolate. Kasi talagang very rich yung palyari tamong abalo at retang lesyon na pwede tayong bakalan, no? As we continue, because it is really a work in progress, adapin po, At naano pa yung talagang importanteng balikan, of course, alang-aliwan ng iting makasulat kayo ni vision, tamo. Yan, yung vision talaga yapin ng purpose. Potang magbalik tamo, kareng anniversaries, adwala ka no yara importante. The 2 questions. Number 1, why? Why do we exist? Ato yung vision. The why. Tayo parating kakalingwan itang the why. Wuling atin dahilan, no? Ba't miyabi-yabi mo kayo ni? Siguro tamang buring miyabi-yabi mo. Pero, pepadlarian na nga pong Ginoo. Wuling atin yung purpose. The why. Yapin kayo ni, ano something, a vibrant, sharing particular church composed of genuine and witnessing disciples and apostles of Jesus towards becoming a church of the poor. Balayan na talutoki, balayan na may tuburan. O hindi pala yung vision, tagimpanta mo, kining radio station na ini. At o ini saning balik-balikan tamo. At let us recreate the past, no? And make it more relevant in the present time. O ini po, no? Itang why, babalik-balikan tamo. Uling po ta, mamaliwayay yung waya yan. At totoo po na kay potang you no longer go back to the original hanapin intention, to the vision ay
malilita mo po keng dalanin biye. Yang vision na importante keng nanumang organisasyon, institusyon, o yung kumpanya. I'm very happy po tang kalubyo kayo ni tambing-tambing. Kalubyo pa makanya keng pasbuling banwa. Oh, bakit may itong vision? Apong vision. Very good. Pero kayo babasan. Okay. O ito po yung mumuna. O ba't atsyuta mo kayo ni? Nano yung dahilan o ba't atsyuya yung kakatang radio station? And the second important question also when we try to go back, ang mapaglikhang pagbabalik, itang pangadwa, yapin itang how. Makananong may accomplish siya ining vision ini. Yapin yung kakatang mission, together with the clergy and the laity, it strives to realize the vision by engaging in new evangelization. Ato yung nagagawan tamo. Evangelisasyon, yung pamanaral king maya papita. Through broadcast media that is faithful to the Christian tradition, scriptures, and magisterium, relevant to the lives of ordinary people. This is how we should achieve our vision. Abe-abe, clergy, religious, laity. O yan. Abe-abe, saup-saup. Synodality. Po. Kaya kasanting na po yung kakatamong gagawan. Ngayon, abe-abe tamo. We come from all walks of life. Po. Miyayaliwan yung kakatamong personal concern, family concern. But here we are, po, tinipo na katamo ng Ginoo. Abe-abe at kay bat saup-saup. Of course, nano yung kailangan mulunto, spirito behind all our efforts and sacrifices. Ini po i-quote kay Sister Leti kay niya para sa misyon. Para sa misyon. Totoo ito. We are here not for our personal ambition. It is not ambition that we seek, but our shared mission. Inibinyene ni nga pong Ginoo at nino itamo. Para pagkatiwala na ni nga pong Ginoo, kaya ning mission na ini. Because with all our flaws, weaknesses, idiosyncrasies, o whatever, itangan po at itang kakatburan, pero lawin mo naman. Meto niyang pribileyo, o batita mo nga tsukeni. Pwede na mga lata keni. Pwede nga aliwa yung paring may assign keni. Aliwala rin partners keni, aliwa yung staff keni. Pero ita mo yung pinili na ni nga pong Ginoo. Ulimpin, ambisyon. Mission. At gawanta mo po ini. King mipnong kalaw sa nalub. And of course, hanggang binit, itang kakatang katapatan, king kakatang vision. At parati, king saup na ning Diyos, at lalong-lalo na, kakatang patulunan kini, ingindong Birhen Maria. Kaya, ini mo po yung paganaka kaya kayo, bilang metong atatang, kalupa ng San Pablo, king first reading, magpakatatang ko. Kaniting oras IT, and again, this is a very beautiful reminder to all of us. Nang kay po tuto, potang as we proceed in life, as we go on our journey, nang kay makakalingwan niya itang obat, nano, the why, obat at syuta kini. Kaya pasalamatan tayo po ang Ginoo, ang yamang small time mo, hindi katamong celebration, pero yung importante, yung pasalamat mo, karek hanggang banwa, inantabayanan na katamo po ni nga pong Ginoo. Pasalamat uling hanggang masakit, yung kakatang dadalanan, lalong-lalo na king pinansya, kaya king radyo, pero akakabyusan tamo po, alalampasan tamo. Again, king saup at grasya na ni nga pong Ginoo. At king pamanantabi ning Birhen de los Remedios. Kaya iti po yung kakatang panalangin at yampang, bilang kaya katamong kayaduanan king apong Ginoo. At mananundasanan po, gamitan na katamongan, at gamitan ining kaya katang radio station ning Ginoo, pangkanita, isunto tamo po ining kayang masanting tagimpan ating misyona
kaya king katang Archdiocese, at lalong-lalo na po king mabilog ayato, din kaya katang listeners, no? Din kaya katang viewers, din nga nabutan na ning radio station na ini, na sana po misundo tamong maging instrumento para iatad tayo ing mayap a balita karing sabla. Amen. Kapatad king saup ning kay katamong indu, taintim at mitnong kababantang manalangin para king kanwanan at grasya ning Dios. At nga tamo pong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Itangan po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king kabilugan a banal a kapulungan, banking kapamilatan ding sabla ng pamuntok at kayanib, apahayag na king mabilog ayato, karing anggang aldoning pabanwa, ing mayap a balita ning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing bansang migigera at detang magsadya para kaniti, mikakasundulas sana at payapang miyabe-yabe, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing anggang pamilyang makasalbag, banking malagwang panahon, nanuman ing kasiran pilatan ding miyembrura, malarin king saup ning kekatang indu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kekatangan, amag debosyon king Virgen de los Remedios, tanggap tasa ng grasyang ibat king Dios, para king kaligtasan ning balang metong kekatamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada ring kekatamong talapakiramdam king radyo at talapanalbeking online streaming at ing kapasalamatan antimurin, ring makapasubali ng kapagnasan ning radyo ning kekatamong Arkidiocese, king pangmasusita mo, king kasyam a anibersaryo ning radyo, iuli no sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, paulinin ke kang lugod, binyeme ke kami, ingindu ing Birhen de los Remedios. At kapamilatana ang tabayanan mo kami, king dalan ning kaligtasan, karing sablangaldo ning BME. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. My
Panalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matangkapya, arapan na ning Diyos, sikpang mayupayang tutuo. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Huwag paming miglalang king kapamilatan ning Nuwa na Birhen Maria, pagdalara kay sanang tula at kapayapan. Keti king yato, reting malukaming ayin at panalangin. Dapot babo ning sabla, pagdalara kay sanang biye alang kapupusan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keko Iyat antimurin, na yorin puso yo. makayat na nala king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay pin, karapat dapat at matulid ang pasalamatan na kang parati at numang karinoy pa, Diyos, king alanganga at lubos mayupaya. Kabang parangalan miya, ing Nuwa na Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay, ing mal birhen, ake kang piniling maging hindu, nimbugtong mong anak. King kayo pa yan, ing banal na Espiritu, ing Birhen Maria, meging tunay ning hindu, ning kekang anak, abait na antimong sala, ning meto yato. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel, karing banwa, daralit mi, ing kekaligaya, alang tuknang, ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal ang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mipnuying banwa, mipnuying yato, tingke kang ligaya. O sana, tingkakatas-katasan. O sana, tingkakatas-katasan. Naan-wan nga indaratan, ing lagyuning Ginoo. Naan-wan nga indaratan, ing lagyuning Ginoo. O sana, tingkakatas-katasan. O sana, tingkakatas-katasan. Tingkakatas-katasan. Dito po ngayon makasiklod, ibili tayong kakatangwanan na gamat, king kakatang puso. Ikaping banalo igpa ing meto lelangan, matampana kang pupurian, uling king kapamilitan ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at king upayan ng Banal na Espiritu, pagkalamanan mo king biye, ing sabla at layon pabanalan mo. Alakan tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa manibat king kayaslag, ningaldo ang king kayalbog na, ing dalise daon, miyang pangyaking ikaligaya, niglagyo mo. Uli nito igpa, ipanig apumi, ing pagpalukob ampon pabanalan mula, king Espiritu mo retingain, at daralami ampon daraon keka, ban magawalang katawan, ampon daya, ning anak mong Yeso Kristong Ginumi, amen, nabilin kay kami, king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pangayayaya, king waning tinape, pasalamatan at pinuri, piraso na yung tinape, dinwang na iti, karing disiplo na at ngana. Kunan niya iti, ikongan at kananye. Itiya, ing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kay ba't ningapunan, king waning kalis, pasibay ang pepasalamatan naka at pinuri. Dinwang na iti, karing disipluna at ngana. Kunan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ampon nalanganggang tipan. Abibubu para kay kayo. Ampon para karing sablang tao ban kanita, ni patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ng kasalpantayanan. Cristo medeka, Cristo sinumli kang mebe, Cristo datang ka, pasibayong ikaw wakasani panahon. Cristo medeka, Cristo sinumli kang bebe, Cristo datang ka, pasibayong ikaw wakasani panahon. Inyangin ikanakan mi o mapamakalulungi pa ing kamatayan ang pong pamanyubli ng mebye. Daraong mi akeko, iting tinapening biye ang pong ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepadyarian mo kaming matambang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Ikaming ansa ng mi sulu-sulu king katawan ng pondayan ng Kristo. Tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Kanakan meo ay pa ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yato. Panbiganap ya kay lugod, kambening kay kaming Santo Papa, i Francisco, i Florentino ing kay kaming Arsobispo, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Kanakan mula naman, ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, king ning pamanyubling mebye. Idala mula at ding sablang mayaw na biye, king pakalulu mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, at gawan mo kamingan karapat dapat magkamit, king biye alanganga. Ban kambening nuwan na Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose ay esposo na, kambering nuwan na apostol, kambenang San Fernando, San Gabriel ang anghel, at kambering sablang banal amibiyebye, kalugod-lugod keka. King kekabaning panahon, apurian ampon apalagayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu-Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ikpang mayupain tutu kagum ni banal na Espiritu, pupurian dakat parang alan manggaman king alanangga. Amen, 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 amen. Bilang balayan, malugod kang Maria, mausta mong eniking kakatamagig pa, karing amanong tiro na kakatamo ning Ginoom. Nanan ke kami, kaya
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapaan kim panahon mi, ban king kasawpaning kay kang pakalulo, ing mitiwawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang paninayan ampon pagsadyan miya, ing panyatang ng Yeso Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka, ing kayaryan at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman kingalananga. O ginuming Yeso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostoles, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, no nilaben mo ing kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, at pamayapan may pong bilugan at pangking kaburyan mo, ikang mabibye at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing lugod at kapayapaning Ginoo manatili kapilanman kay kayo. At keka, At antimurin. kimipuntula, idakay pamiyeta mo po ing lugod at kapayapaan ng Kristo. Peace, bibidyo po kay kayo. Kapayapan po. Cordero ni Diyos, ang inalamo, yung kasalanan niyan, makaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, ang inalamo, king kasalanan niyan, makaluluan mo kami. Kaluguran kong kapatado ini ing ginutang Yeso Kristo, ing Kordero ning Dios, ing anak ng Maria, ing panibatanan ning biye alanganga. Papalatangin ni itama kasadyang tanggap kayo, kaniting banal na komunyon. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat iagkas miya ing amano mo, kumayap na ko. Patandang Kristo sa satakatasan naging biye alanganga. Amen. Apu Maria, di nukaking grasya, ulingin ginong Diyos at iyuke ka. Nuan ka dapot lalo, yang wana tutu, ing bunga na ning sepupunan mo. Perdon Labat iyo, hari
kasalanan, layon ka sana, Para karing makiramdam karing radio at manalbeking online streaming, makatanggap communion king physical aparalan, abayan da kayong ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka, king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ni ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emos sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni, ing panalangin king induning kapaldanan, mayango iba't king panalangin ng Papa Francisco kang Maria, Salus Populi Romani. O Indong Maria, panekang saslag karindaralanan mi, anting metong awaganing kaligtasan, ampon kapanayan. Ipanibala milaring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, king krus, mekirake ka king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag, ing kasalpantayanan mo. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibiye mo iti, ban kanita, anti mo karin king kana ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at magfiesta, kay batniting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami, o induning tula, ing manusig king kaburyaning ipa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus ke kami, aminako king sarili na, karing kasalanan mi. At memusan karing lungkot mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula, ning pangasubling mebye. Amen. Manalangin tamo o igpaming malugod ing pamamilatan ning indo ning kekang bugtong ngay anak para timingan sanang pakinabangnan. Kapamilatanang, ikabus mo kami king sablang kaligaligan at idake mo kami king kayang kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kaya na po rin kakatang misa, kumama ko sa force, no? Tintandita ka programa, and of course, online tayo pa yung kakatang lunch. Alin naman. Puta pati paugutuan tayo maka-online. Po. Pero pasalamatan tala po rin ganang kakatamong avid listeners and viewers. Ang gamang po ko, edda kayo kayabe. Di kayo pong makirandam at manalbingin. Pero atyo kayo po, makalaman kayo kayang puso, ning balang metong kaya kami po kini. At asahan nyo po na kaya kami pong kapag masusyan ngayon metong yang siguro po pamipasikan, ining kaya kaming dedikasyon, ining kaya usan na binyena ning apong Ginoo. And rest assured po, this coming year po, lalo mi pong, of course, pakasamasan, ining kaya kami pong tingwanan king apong Ginoo. And we are looking forward, sana next year, dasan tayo po yung 10th year, yan, mabilog tana. Kaya sana po, pangadi tayo, abi-abi po yung kakatamong radio station. And of course, yun po pangadi, saup-saup, abi-abi po. Bangkanita, yung kaya katamo pong misyon, apikalob na ning Ginoo, agapan tayo miya masamas, kimip nung katapatan. Yung Ginoo manatili, kaya kayo. At keka antimurin. Ito ko yung pong eneremon Tokyo, para king masusing benedisyon. Yung igparing pakalulo, king kapamilataning lugod, apakamal, king imana, ning anak na, bendisyon na kayo, king kabusalan, ning kaisipan, ampon katawan. Amen. Yeso Kristo, ing nuwa na bunga, ning sepupuna ng Maria, igani na kayo, karing birtud at gawa na kayong lalong kalugod-lugod kayam. Amen. Ing banal na Espiritu, king upaya na, dilungan nuwa na Birhen, pagkalaman na kayo sanang tula, ampon kapayapan, ban
makapibiyebye kayo, antimong metong mo, king kaisipan ang puso, king pamilya, ning banal a kapulungan. Amen. At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupayang duto, king ikpa, king anak, at king banal a Espiritu. Amen. At dawan taning misa, umeta ng eni, king kasalpantayan ta, king inu, at king kakatamong lugod, king Indong Birhen Maria. Salamat, King Yan, Diyos. palakpakan tayo po yung Ginoo at yung Indong Birhen Maria. Kanta tayo po yung kakatang himno opisyal. O induming Virhen, kekeng patulunan, ikang linyetula, ampon kapayapan, king induming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dalan, ting baryo sa puro, karing kabalenan, agad menatili, ingkataimikan. Ting sablang pisang banampong ding bisitas, ake kang delawan, o Virhen amaslag, ting hanggang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat, kasalpantayanan, miyunlad, milablab, ing pamikalukot, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng ahus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso